Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ala Syekhul Muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi azlafina salihin fid dharin amin. Qulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi jahin nabiyyi wa sahbi wal ali amma ba'd. Fasal ke-11. Pada fasal ini disebutkan beberapa hadis yang menyatakan hal atau keadaan atau kondisi orang yang menyakiti keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah hadisnya. Wa akhrajat Tabarani wa Ibnu Mandah wal Baihaqi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala ma balu aqwamin yu'dhunani fi nasabi wa dhawi rahmi ala wa man adha nasabi wa dhawi rahmi faqad adhani wa man adhani faqad adhallaha ta'ala. Artinya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, betapakah orang-orang yang menyakiti aku atas bangsa dan kerabatku. Betapakah itu jar kita itu kenapa? Mengapa orang-orang menyakiti aku atas bangsa dan kerabatku? Artinya melalui bangsaku dan melalui kerabatku. Kada secara langsung. Menyakiti Rasulullah itu kada secara langsung dengan Rasulullahnya kada, tapi melalui kerabat nang ada hubungan lawan sidin, menyakiti kerabat sidin. Jadi sidin, kenapa orang-orang itu menyakiti aku melalui kerabatku? Apakah itu tiada mengitrati? Artinya telah sangatlah murka Allah. Bersangatan murka Allah itu atas orang yang menyakiti aku, atas keluargaku. Allah Ta'ala bersangatan murka apabila orang itu menyakiti aku melalui keluargaku. Maka bersangatan murka Allah Ta'ala itu. Lawan Rasulullah. Dosa itu dosa manusia wajar, dosa besar, misal minum, bezina dan sebagainya dosa besar. Ini masih ada harapan dapat syafaat Rasulullah karena ada hadis Rasulullah, syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku ini jar Rasulullah ku peruntukkan terlebih khusus kepada umatku nang menggawi dosa besar. Artinya syafaat Rasulullah itu lebih banyak dibutuhkan oleh umat sidin nang baisi dosa besar. Tapi kada sangkut paut alias kada bahwal lawan Rasulullah. Tapi seandainya bahwal lawan Rasulullah, pahamlah bahwal itu ada terkait hak lawan Rasulullah, bahasanya itu ada menyakitakan Rasulullah melalui kerabat sidin, maka orang ini kada harapan dapat syafaat biar inya ahli ibadah. Karena ada hadis Rasulullah nang menyatakan ketika mereka itu setelah membantai Sayyidina Husain di Karbala. Jadi jar Rasulullah, Allah tidak akan memberikan kepadaku syafaat untuk mensyafaatkan mereka kena pada hari kiamat. Berarti syafaat Rasulullah itu memang diberikan kepada umatnya seandainya menggawi dosa nang kadada hubungan bahwalan lawan Rasulullah. Tapi bila ada hubungan bahwal lawan Rasulullah, maka kadada harapan dapat syafaat sidin. Karena sidin nang ampun syafaat dikalahi orangnya kada mungkin kawa dapat.
Nang kiapa kita hendak minta perlindungan daripada Rasulullah karena di hari kiamat, sedangkan Rasulullah kita kelahi di dunia ini melalui kita kelahi dzurriatnya. Nah, ini banyak orang yang kada sadar. Dan kadang-kadang orang kada sampai di sini pemikiran inya. Memang Rasulullah memberi syafaat. Tapi amun Rasulullah tuh sangkal hatinya, kira-kira kawalah memberi syafaat. Rasulullah tuh maka orangnya kada bisa sangkal. Pamurah, bujur, memang Rasulullah tuh pamurah. Tapi sangkalnya Rasulullah ini tadi karena sangkalnya Allah Ta'ala juga. Jadi Rasulullah tuh sangkal, Allah Ta'ala sangkal. Secara kada langsung sangkalnya, sariknya Rasulullah itu pun wahyu daripada Allah Ta'ala. Jangan dikira wahyu Allah Ta'ala itu hanya Quran saja. Gerak-gerik Rasulullah, geretek hati Rasulullah, senang Rasulullah, sarik Rasulullah, itu semua wahyu daripada Allah Ta'ala. Nah itu. Jangan tertipu kita di situ. Arti sangat murkalah Allah atas orang yang menyakiti aku, atas keluargaku. Dan hadisnya pula, wa akhraja Abu Sa'id fi syarafin nubuwah annahu sallallahu alaihi wasallam qala ya Fatimah innallaha ta'ala yaghdabu li ghadabiki wa yarda li ridaki. Artinya wahai Fatimah, bahwa sesungguhnya Allah Ta'ala murka karena murka engkau, dan Allah Ta'ala ridho karena ridhonya engkau. Maka berkata Asy-Syaikh Ibn Hajar di dalam kitab As-Sawa'iq, demikian bunyinya, faman adza ahadan min waladiha faqad ta'arradha li hadzal khatari li'annahu aghdabaha. Artinya barang siapa menyakitkan salah seorang daripada anak cucunya Siti Fatimah, maka ia telah menjatuhkan dirinya pada barang yang menakuti. Ulangi pulang. Barang siapa menyakitkan salah seorang daripada anak cucunya Siti Fatimah, maka ia telah menjatuhkan dirinya pada barang atau pada sesuatu yang menakuti. Artinya yang menakutkan sesuatu itu. Yakni maksudnya apa? Menjatuhkan dirinya pada murka Allah Ta'ala sebab ia memurkaakan atau meolah murka Sayyidatuna atau Siti Fatimah. Di situ aja. Nang kiapa menghibur sidin, berarti kita menghibur melalui cucunya tadi. Karena kita nih kada sezaman lon sidin, ya kita sezaman tuh kawa hidup sama. Ini karena kada sezaman nang kiapa sidin supaya jangan sarik, nang kiapa sidin supaya gembira dengan menggembirakan daripada anak turunannya. Sebaliknya, nang menyakitakan tadi makanya sudah menjatuhkan dirinya ke dalam murka Allah Ta'ala, karena inya sudah mengolah murka Siti Fatimah. Apalagi ini menyebar masalah Syiah. Bila orang membuka masalah habaib, bila orang membuka masalah keturunan Rasulullah, dipadahkan Syiah. Ini nang kiapa nang ini? Siapa gurunya? Siapa yang melajari nangka ini? Ketujuh memfitnah orang tuh siapa? Kadang-kadang nang dipadahkan ini dzurriat pulang. Karena inya saking mengagungkan keluarga Rasulullah lalu dipadahkan Syiah. Lo. Kadusah harus bingung. Orang mengagungkan sahabat Rasul. Itu kan yang menyebar ini. Artinya bila orang tuh membuka masalah itu dituduh. Kita kan usah bingung masalah kayak itu.
Sahabat Rasulullah orang mengagungkan itu wajar karena daripada keutamaan Rasulullah. Keluarga Rasulullah diagungkan wajar juga. Kenapa kita harus bingung masalah itu? Nah justru karena kita kadang membuka itulah lalu musuh tuh mengambil bendera seorang. Karena kita kadang membuka lagi, kadang wani lagi membuka masalah keutamaan dzurriyyat, akhirnya keutamaan dzurriyyat tuh diambil musuh benderanya. Lalu saat ini bila orang bepander masalah keutamaan keluarga Rasulullah dipadahkan musuh, padahal itu bendera kita. Orang tuh seandainya memang bujur ahlu sunnah wal jamaah jadinya. Nah itu jadi kita jangan umpat campur urusan masalah Syiah, urusan masalah ini kada usah umpat campur. Amun salama inya kadada terang-terangan, kada di hadapan seorang melakukan kemungkaran, berdiam haja. Kita kada disuruh Allah Ta'ala mengocek hatinya. Inya jar Syiah karena inya mencaci sahabat, hatinya benci. Itu hatinya urusan inya lawan Allah. Malaikat haja kada tahu urusan hati, kenapa seorang harus mengorek-ngorek? Masing-masing sudah. Masing-masing. Artinya mun salama inya menghadap ke kiblat sama pada Islam sudahlah. Kenapa direpotkan? Lalu akhirnya menjadi dengki, iri hati, tuduh menuduh jadi fitnah. Ini memadahkan aliran inya bujur, itu jar Syiah. Kan sudah memfitnah orang iih mun bujur. Apakah orang yang mengagungkan keluarga Rasulullah itu harus Syiah orangnya? Kada harus. Memang kebanyakan Syiah yang mengagungkan keluarga Rasulullah. Memang bujur Syiah karena seorang kada membuka lagi. Coba mun seorang membuka, kada sawat Syiah na membuka. Pahamlah maksudnya. Coba mun seorang berdahulu nang menabas hutan tuh, kada sawat orang nang menabas berdahulu. Kada sawat orang nang maampuni memiliki hutan tadi itu. Karena seorang kalalambatan, beleha-leha, hutan sawat ditabas orang, lalu ampun orang hanyar basa sarek. Memadahkan maling seorang nang lambat. Siapa suruh kada mau urusi hutan seorang? Nah kayak itu maksudnya. Jadi jangan salahkan orang. Ketika bendera kebenaran seorang itu diambil musuh, lalu ini kebingungan. Ujung-ujungnya kada wani akhirnya membuka masalah itu. Buktinya aja nang kayak kejadian di Haul Faqih Muqaddam hari Rabu tadi. Kenapa orang sedikit? Tahulah sebabnya. Padahal nih Haul sebujurnya harus banyak orangnya. Kenapa sedikit? Karena sebahagian penduduk situ, sebahagian daripada orang-orang di sekitar situ banyak menuduh pada nang ampun acara ini Syiah orangnya. Makanya kada tapi dihadiri orang. Baguslah nang kayak itu. Nang di Haul ini wali Allah Ta'ala. Hendak Syiah kah nang mahauli, hendak Muhammadiyah kah nang mahauli? Kenapa? Salah kah? Amun inya membawai seorang ke neraka hanyar ditolak. Amun inya melajarakan pelajaran sesat jangan diumpati. Kemana pelajaran tasawuf nang seorang kisah belajar itu? Maka jar Imam Ghazali jangan buruk sangka, jangan suudzon, jangan memfitnah orang nang bermaksiat. Kada tahu pada inya tuh kena di akhir hayatnya inya mati husnul khotimah, seorang kada. Han orang nang bermaksiat nyata-nyata di hadapan seorang, apalagi nang kada nyata di mata seorang. Kenapa seorang memfitnah nang kayak itu? Nah, itulah. Kenapa nang timbul kayak itu? Inya gurunya nang tukang lajari nang kayak itu. Coba mun gurunya kada melajari nang kayak itu, dikenalkan apa itu ajaran nang pas, siapa mereka itu Syiah,
siapa mereka itu nasibi nang membenci keluarga Rasulullah, siapa itu Syiah nang membenci sahabat, nang menolak kepemimpinan sahabat, dikenalakan nang kiapa kebijaksanaan seorang menyikapi itu bisa nyaman. Umat nih kada bingung. Lalu akhirnya umat ini dilajari membenci lawan sesama muslim. Pulang di antara sesama muslim itu tadi ada pulang keluarga Rasulullah nang tak umpat di dalam sangkaan inya pada keluarga Rasulullah itu sasat padahal kada. Lalu buruk sangka sabuting limbah itu pulang otomatis mun buruk sangka itu ada kebencian. Kalau benci pulang lawan keluarga Rasulullah nih karena inya menyangka si keluarga Rasulullah nih Syiah salah jalan, berapa dosanya karena sebab nang sepele ini aja nang kita kada sadar di situ. Nah hati-hati. Tapi mun gurunya memadahkan nang kayak ini sikap kita, mereka itu begini, mereka itu begini, tahu bijaksana. Kita dituntut oleh Rasulullah mencintai kerabatnya, kada dituntut oleh Rasulullah mendekte amalnya, pahamkah? Kita kada dituntut oleh Rasulullah mendeteksi, mendekte, maurus agawian orang, kada diurus. Tapi nang kita disuruh oleh Rasulullah mencintai keluarga sidin, habis cerita. Amun keluarga sidin itu seandainya sasat, kada pas alirannya, kita usahakan nang sebagaimana pelajaran semalam, dinasehati dengan pas, dibawaakan, difahamakan sidin nang kiapa belajaran nang bujur, jangan dibenci. Ini sudah kada memahamakan, sudah kada membujurakan, malah membenci. Siapa gurunya, aliran apa nitu? Adakah ahlu sunnah melajarakan nang kaitu? Adakah ulama-ulama bahri melajarakan nang kaitu? Kada ada. Nya ulama wahini aja nang bermodel-model. Indah kalah pamor ulama ini tadi. Nang kiapa caranya supaya orang tuh jangan ketujuh lawan dzurriat, dipadahkan difitnah dzurriat ini Syiah. Lalu orang sasat akhirnya. Nah, berapa banyak? Ini kenyataan laporan langsung. Laporan lawan kita kayak itu. Artinya bib bujurkah Habib Pulan bin Pulan nang mengadakan haulan itu Syiah orangnya, astagfirullah. Siapa nang memadahkan? Orangnya bipai belajar di pondok sini. Orangnya belajar di pondok sini. Pondok nang harat, nang terkenal pondoknya, nang kaya itulah. Maras. Nah itu. Rugi kita. Maka orang nang kaitu tadi, faman adza ahadan min waladiha faqad ta'arradha li hadzal khatar li'annahu aghdabaha. Maka siapa nang menyakitakan, maka mereka ini nang menuduh ini tadi termasuk sudah menyakitakan. Sebab mun tahu nang pihak nang difitnah ini tadi sakit hatinya, sudah menyakitkan Siti Fatimah, otomatis maulah Allah Ta'ala murka. Nah, ada seorang tuh mun bijak tuh bepander guru-guru nang kiapa Habib Pulan bin Pulan, sidin tuh maka dzurriat tapi ajaran sidin Syiah. Nah, ya guru itu tadi jawabannya nih. Ikam tatap hormati, ikam tatap cintai zatnya karena inya keturunan orang mulia. Adapun ajarannya nang kada bujur, jangan diumpati, beres. Ajarannya nang kada pas, jangan diumpati. Sidin menasehati ulun tarus, dangarakan aja. Ajarannya jangan diumpati, orangnya tetap dihormati. Kenapa repot?
Kita pangmun bisi kawan, contoh misalnya lain aliran. Kita nih bisi kawan nang kada katuju misalnya betawasul, tapi kita bakawan. Apakah karena inya berbeda aliran nih lalu kita kada bakawan lagi lah? Kada, tetap bakawan. Aliran masing-masing. Kenapa? Inya bisi dalil, kita bisi dalil. Nang penting jangan ada di hadapan kita inya menggawi kemungkaran. Bila inya menggawi kemungkaran di hadapan kita, contoh misalnya si Habib ini tadi misalnya mencaci sahabat di tengah-tengah orang banyak. Nah ini bisa diperingati, diperingatkan dengan lemah lembut, Bib. Sebujurnya kada patut Bibai mencaci sahabat karena ada hadis dari Datu Pian. Gitu. Hanyar isu sudah langsung memadahkan Syiah. Syiah itu apa gerang dulu artinya Syiah? Syiah itu artinya pengikut. Lalu kata Syiah itu khusus kasan keluarga Rasulullah. Jadi bila orang tuh menganggap dirinya Syiah berarti inya tuh pengikut keluarga Rasulullah. Dari sisi umum, dari sisi kata-katanya, bukan dari sisi maksud nang saat ini beredar. Adapun Syiah nang saat ini beredar tuh bukan Syiah. Nama Syiah tuh terlalu mulia untuk mereka. Kada patut dipadahkan Syiah mereka tuh. Tapi Rafidah. Apa itu Rafidah? Kelompok orang-orang yang menolak kepemimpinan Abu Bakar dan Umar. Jadi kada patut Syiah. Ngaran Syiah itu siapa yang mencintai keluarga Rasulullah dan mengagungkan mereka, Syiah mereka itu namanya. Artinya pengikut keluarga Rasulullah. Karena tatkala pengikut keluarga Rasulullah ini sudah kada membuka masalah keutamaan keluarga Rasulullah, nama Syiah ini tadi diambil oleh kelompok Rafidah. Lalu bubuhannya kada Rafidah lagi ngarannya, tapi Syiah. Lalu kita wahini berat, kebingungan kita wahini. Pahamlah? Nah, itu maksudnya. Mbah kita nih mun kada Syiah Ahlul Bait, Syiah siapa berarti? Kita nih mun kada mengikut keluarga Rasulullah, mengikut siapa berarti? Pengikut itu tadi namanya Syiah. Tapi nang Syiah saat ini beredar itu bukan Syiah nang ulun jelaskan pengikut Rasulullah, kada. Tapi kedoknya mengikut keluarga Rasulullah, kedoknya. Namun pada hakikatnya mereka itu menggugurkan dan merendahkan kehormatan keluarga Rasulullah. Sebab mereka ini mengolah permusuhan di antara orang-orang muslim tapi pakai tameng keluarga Rasulullah. Akhirnya orang memfitnah pada keluarga Rasulullah itu adalah orang-orang sesat karena mereka-mereka nang atas nama Rafidah nang bepadah Syiah ini tadi nang membawa cerita. Nah itu nang dimaksud Syiah. Jadi jangan salah tuduh seorang. Kaina dahulu sabar takoni orang nang pakarnya. Mandak betakon itu juga selain lawan ulama nang kada golongan dzurriyyat, betakon juga lawan ulama nang golongan dzurriyyat. Mun betakon lawan ulama nang kada golongan dzurriyyat nyata ya, apalagi mun inya sudah benci tambah daripada akan nyai. Kebingungan melihat dzurriyyat misalnya gawiannya kayak ini, betakon lawan ulama, ulamanya nah memang dasar benci tambah dianjlokakannya banarai dzurriyyatnya ini tadi. Oh itu dasar bungolan Habibnya kan gitu pasti. Nah itu hati-hatilah, sebab itu maulah murka Allah Subhanahu wa ta'ala. Syahdan lagi daripada yang menjadi
godaan yang menyakitkan hati Sayyidah Fatimah dan sekalian keluarga daripada Sayyid, keluarga daripada Habib, yaitu bahwa seorang yang bukannya daripada bangsa Sayyid Bani Alawi, bukan keturunan daripada keluarga Rasulullah, ia beristrikan babini syarifah. Ini termasuk menyakitkan Siti Fatimah. Jadi kalau babiniannya keturunan keluarga Rasulullah tuh gelarnya syarifah, jangan dikawini, karena kedudukan seorang ini lebih rendah dari inya. Syaratnya orang kawin tuh sakufu, pahamlah. Rakyat jelata tuh kada boleh kawin lawan raja, anak raja lawan anak raja jua, kayak itu sakufu tuh sederajat. Itu gambarannya. Penuntut ilmu babiniannya pondokan, jangan kawin lon peminum, itu kada sekufu ngarannya, walaupun pepadaan manusia juga. Jangan beristrikan syarifah daripada bangsa Bani Alawi, daripada keluarga Rasulullah, jangan. Walaupun sama pada manusia, sama bujur, tapi keturunannya lain. Datu seorang nang kalima nang katujuh kada tahu Islam kah kada, datu orang wali-wali. Jadi jangan coba-coba kawin. Ini termasuk daripada menyakitkan hati Siti Fatimah. Nang kiapa aja mun sudah terjadi. Namun sudah terjadi itu sudah dah, ya apalagi. Mukawa jangan tak ulang lagi, itu aja sudah. Sebab seikung zuriat itu kehormatannya milik seluruh zuriat, pahamlah. Jadi misalnya keluarga ulun, contoh, ulun mengizinakan orang lain mengawini anak bebinian ulun, tapi bukan zuriat, ulun kada berhak membolehkan, walaupun ulun abahnya, sekalipun ulun abahnya dan keluarganya, karena kehormatan zuriat itu milik seluruh zuriat, walaupun seikung aja orangnya. Sebab mereka seikung nang dihina, seakan-akan seluruhnya dihina. Seikung nang dipuji, seakan-akan seluruhnya dipuji. Nah, beda dengan orang biasa. Orang biasa itu kehormatannya milik keluarga inya. Orang lain kada berhak empat campur. Tapi kalau zuriat bila syarifah dikawini orang, maka kada boleh, kecuali muninya hendak beizin kepada seluruh habaib, seluruh zuriat yang ada di dunia ini. Bila saikung haja kada meizinakan, kada sah. Kawalah beizin. Paling kada benar sa Indonesiaan. Bila seikung haja nang kada meizinakan, walaupun nang lain meizinakan, kada sah hukumnya. Kenapa kada boleh? Karena putus hukumnya sudah. Anak babinian nang syarifah kawin lawan nang kada habib, putus nasabnya. Beda lawan lelakian. Mun lelakian kawin lawan orang biasa, lelakian nang habib kawin lawan orang biasa, anaknya tatap dzurriat. Ada si babinian kawin lawan orang biasa, anaknya kada dzurriat lagi. Karena apa? Karena anak tuh mau umpat abah, kada mau umpat umma. Kecuali nang mau umpat umma nitu Nabi Isa bin Maryam, Hasan Husain bin Fatimah, ini tuh haja, nang lain kada kawa. Pahamlah. Nah, demikian pula orang yang memfatwa akan boleh dinikahnya, ulamanya nama madhakan boleh pun termasuk disariki juga dan termasuk dimurkai. Demikian juga orang yang menjadi perantaranya, pernikahan itu menjadi perantara, nang tukang ajuk-ajuk akan macomblangnya kah ya kita sama aja juga, karena murka juga, karena sekaliannya itu telah menyakitkan Sayyidatuna atau Siti Fatimah dan anak cucunya keluarga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Hati-hati, jangan sampai tagatuk. Nya tangan tuh kada mau mun betepuk mun ke sebelah aja, mun kada dua belah. Pahamlah maksudnya. Jangan mau olah orang cinta lawan seorang. Ini ada Syarifah jatuh cinta lawan seorang, diakuri, dipacari, ya nah akhirnya kada kau belapas lalu tak kawin. Nah ini yaitu betepuk tuh kada sebelah tangan pasti dua belah, seorang nang tuang ulah. Tapi mun inya misalnya hendak lawan seorang menjauh karena tahu hukumnya ini kada mau betepuk akhirnya. Sebelah aja nang betepuk. Nah itu. Maka jatuhlah tiap-tiap yang menyakitkan itu di dalam 7 kejahatan. Artinya yang menyakitkan Siti Fatimah tuh masuk di 7 kejahatan yang akan disebutkan di akhir risalah ini. Dan dapat diketahui daripada hadis-hadis yang ada di dalam pasal-pasal ini risalah, bahwasanya orang yang menaruh kecintaan kepada keluarga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam atau membuat sesuatu kebaikan pada mereka itu, maka ia akan mendapat 8 rupa kebajikan besar. Yang pertama, ia dapat menurut akan perintah Allah Ta'ala di dalam Quran sebagaimana telah tersebut ayatnya di pasal ketiga. Kedua, ia dapat menurut kelakuan ulama-ulama besar di dalam bermahabbah kepada keluarga sebagaimana yang diterangkan di pasal ke-8. Ketiga, ia mendapat keridhaan daripada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan mendapat keridhaan daripada Siti Fatimah radhiyallahu anha, yang dari sebab keridhaan keduanya akan didapatkan keridhaan daripada Allah Ta'ala sebagaimana hadis yang tersebut di akhir pasal ke-11. Keempat, tiada sesat jalannya karena berpegang dengan hukum Quran dan petunjuk daripada keluarga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan mengambil ilmu dari mereka itu sebagaimana hadisnya di pasal yang ke-6. Kelima, tetap insya Allah ia melintas di atas sirat atau di atas jembatan di hari kiamat. Artinya orang ini termasuk nang diselamatkan Allah Ta'ala kelak di jembatan Siratul Mustaqim kawa menjalani jembatan itu sebagaimana hadisnya di pasal ke-7. Keenam, ia dapat bertemu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan mendapat balasan daripadanya yaitu syafaat sebagaimana hadisnya di pasal ke-7. Ketujuh, mendapatkan kebaikan daripada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menurut hadisnya di pasal ke-10. Kedelapan, mendapat sebutan daripada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa ia orang yang beriman menurut hadisnya di awal pasal ke-10. Dipadahkan Nabi berarti orang tuh beriman ngarannya. Kadang itu kada beriman masih. Kita tuh mun beriman diakui Rasulullah, ya itu ngaran bujur beriman. Mun kita nang memadahkan ijtihad kita, usaha kita menyatakan kita beriman balum tanto. Adapun orang yang membenci kepada keluarga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam atau menyakiti mereka itu, maka orang yang sedemikian itu akan mendapat 7 kejahatan besar. Pertama, berdosa ia karena tiada menurut perintah Quran sesuai dengan ayat di pasal ketiga. Kedua, ia tiada menurut pada sekalian ulama yang besar-besar akan kelakuan mahabbah pada keluarga sebagaimana yang diterangkan di pasal ke-8. Ketiga, ia mendapat murka dari Siti Fatimah dan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, naudzubillah min dzalik, dan daripada Allah Ta'ala sebagaimana hadisnya di pasal ke-11. Keempat, sesat perjalanannya sebab tiada memegang hukum Quran dan perintahnya sekalipun ia lancar membacanya, membaca Al-Quran lancar sekalipun dengan 7 wajah qiraat. Walaupun orang tuh fasih bacaan, berarti orang itu sasat dihukumi, kawa diambil kepahaman. Walaupun ulama besar, tapi kadang menggawi ini bermahabbah ini, maka sesat orangnya jelas sudah. Nah, mendengar seorang kelak. Jadi kada ada lagi istilah ujar-ujar tuh, kada ini langsung kitabnya. Sekalipun ia lancar membacanya Quran itu tadi dengan 7 wajah qiraat.
qiraat sab'ah. Kawa diambil kefahaman walaupun alim orangnya sasat mau kada bepegang di sini. Dan tiada menerima petunjuk kebajikan agama daripada keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada akan menerima. Atau tiada mengambil ilmu syariat, kada akan menuntut ilmu lawan dzurriyyat dari mereka itu, atau membelakangkan mereka itu dan melebihkan ilmu daripada mereka itu, sebagaimana hadisnya di pasal ke-6, agak sombong beperagah alim pada dzurriyyat. Itu tadi termasuk menuduh dan memfitnah Syiah, itu tadi termasuk masuk. Kelima, tiada ia akan tetap melintas di atas sirat di hari kiamat, artinya gugur jua toh ke neraka. Itu aja kesimpulannya sudah. Tiada ia akan tetap melintas, artinya tak gugur di atas sirat di hari kiamat, sebagaimana mafhumnya atau kefahaman hadis di pasal ke-7, gugur jua, intinya ke neraka jua. Keenam, ia tiada mendapat syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dustalah. Kada dapat syafaat, naudzubillah. Dan tiada ia dipandang atau dilihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana mafhumnya hadis yang di pasal ke-7 dan sorehnya hadis di pasal ke-10. Ketujuh, dinamakan dia oleh Rasulullah atau dingarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang ini orang yang munafik dan syaqi. Apa itu syaqi? Sengsara di akhirat, sebagaimana di pasal ke-10. Jadi munafiknya Rasulullah orang ini. Maka hadis-hadis yang tersebut di risalah ini yaitu hadis-hadis yang wajib diimankannya, wajib kita beriman daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan bahwa segala hadisnya itu adalah wahyu. Ulangi pulang. Dan bahwa segala hadisnya Rasulullah yang sudah kita baca itu adalah wahyu daripada Allah Ta'ala, dengan dalil Quran, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Artinya bahwa tiada nabi mengucap, kada nabi babuat, kada nabi menggawi dari hawa nafsunya, maka itu adalah wahyu daripada Allah, kecuali itu wahyu jua daripada Allah yang diwahyukan kepadanya. Akhirnya mudah-mudahan risalah ini akan mendatangkan manfaat bagi yang membacanya dan yang mendengarkannya, serta mendapat taufik daripada Allah Ta'ala bagi mahabbah cinta kepada keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Karena kita baca sambungannya ada tambahan sedikit nang bagus kita dengarkan. Sampai di sini dahulu. Jumat nang akan datang insyaallah kita sambung. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma, walhamdulillah ala kulli hal, wa na'udzu billahi min ahwali ahli nar. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.